Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasar 55. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. QYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Dave Cuahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, maayong gabi. Yes, Sir Bry, mayong gabi man sa imo subong man sa tanan tagpalamati sa sining estasyon. So, yaring ato lakat sang panahon, Hunyo 3, tuig 2021. Ang tropical storm o kon bagyo nga si Dante, Choy 1 sa iya nga international name, ginabana-bana mga 265 kilometers west of Sinait, Ilocos Sur. Ni siya may coordinates nga 17.6 degrees north and 117.9 degrees east. Ang bagyong si Dante may kamaskugun sang 65 km per ora malapit sa sentro, kag may pagmadlos sang 90 km per ora. Ini siya ginabara-bara pagagiyo pa northwestward sa kada sigon sang 25 km per ora. Samtang may isa ka low pressure area o kon LPA kag ginabara-bara ara sa 830 km east of southern Luzon. Ang iyang coordinates is 13.8 degrees north and 131.9 degrees east. Ang ining low pressure ginabantayan sa subong kay basi magporma kag giniman mahimo siyang isa ka tropical depression. So ang aton nga storm signal na lift na Action Bry kag subong ang Ilocos Region, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro kay lakip man ang Northern Palawan makaagom sa magalumo na kalangitan kag ginipagupdan sang laptang magdapa sang ulan pagpanaguob pagpangilat dala sang tropical storm nga si Dante. Ang Metro Manila kay iban nga bahin sa pungsod Pilipinas makaagom naman sa kasarangan nga panahon luwas malagi nga pagumgum inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan dala naman niya sang localized thunderstorm. So ang Negros Occidental gitna siyudad sang Bacolod maka-eksperyensya man sa kasarangan tubtub magulugal umo na kalangitan kag inipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan ilabid sa kagab-ihon o kon kagahon, Sir Bry. Ining ginamonitor ng LPA subong, anong chances sa sini Sir Dave? So, though may chances sa Sir Brian, no, kay kung nabase sa aton nga sa satellite and surface data, madamol, mali siya nga Sir Brian mo.
Pero why tama kwan pa kung sano nga mga inadlaw abi makasulod Sir sa Bry. par. Pero sa ini nga mga sinimana, ay kamatamat man ni siya palapit, Sir Bry mo. Kurtino. While nga nagapalayo ni si Bagyong Dante, nagabulos man ni siya, Sir Bry. Aha, amo na gid man ni sa mga panahon gina-expectar ta gid man ni nga daw wala na blang chain nga no blang wala utod-utod nga mga LPA Sir, Sir Bry, Dave oo. no. Oo. Yes, Sir Bry. Warning talang Sir Bry, regarding sa gale warning number 2, no? Ang sa western seaboard sang northern Luzon, babaw naman siya, kag ang sa northern seaboard sang Luzon, kasi may mga utod na rin nga nagapangayo man update regarding sa gale warning. So, ang sa Batanes, Calayan, Babuyan, kag northern coast sang Ilocos Norte, medyo maraf na daang ila nga, or mabalod na daang ila area, subong man diri sa western coast sang Ilocos Norte, no? Kaya tining panagat ni Ban, mega pamangkot diri, nakipagmangani ko, Sir Bry. Aha, ati sige. At least kabalo sila nga mo na nga mga sitwasyon ta Yes, kay right. imagine mo to ang retired police to naglabay lang to tani pero ti mo no, when sa kapuli nga buhi sila puloyan. Gani man itong report ni man taho. Oo, sa hinubaan. Sige, Sir Dave, salamat. May Sir gabi. Bry, salamat man kag mayong gabi sa liwat. Yes, sir. Halong gid mga utod da, no? Sa mo sini nga mga panahon, amo na ning mga binulan pakadto na ni sa Disyembre mo hasta Enero, Pebrero. Why na ni untat-untat ang bagyo mga kaksyon? Sa Pilipinas, mayara kita 25 ka bagyo nga gina-expectar mo sa kada tuig mga kaksyon. Ti si Dante bago lang nahuman, ika-4 na siya, no? So gabuhin siya. Amo na nga ton gid balantayan sa tanan nga mga tinion mga kaksyon. Sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sa baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes pa naman tara ng aton sa pagpangamuyo sa mahal nga Ginoo, ubayan kita sibong nga gabi kag pasalamat kita sa bilog nga adlaw nga iyari naman kita magapangalagad sa inyo makaksyon. Ubay nga aton sa nga programa, palayo kami sa balatian, disgrasya kag iban pa. Salamat sa mga bugaya nga gin-provide sa aton sa matag adlaw nga tanan mga kaaksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:59 na, subo nga adlaw Webes kita. Yari na sa Hunyo 3, 2021. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton YouTube plus ang aton sa nga Twitter account mga kaksyon. Ang text hotline naton 0963-757-0874. No? Sa mga naga-text ka, naga-chat sa aton online, ayo lang ko. 2 to 3 liners lang mga kaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, tubtob las 9 tak na suning gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Ang Philippine Drug Enforcement Agency nagapahanumdom sa mga barangay cleared na kon droga ang paghahambalan nga pwede kuhaon ang inyo sinititulo nga barangay cleared kung wala ini naga-monitor kag may ara sang mamutikan nga naga-engage gihapon sa illegal nga droga. Aksyon Firing Line. Dapat may papel gid mga barangay kapitan sa pag-monitor sa ila sining palibot kay kanugon nga barangay cleared na kon illegal drugs sa paghahambalan pero may nagayop-yop mga ligyapon. Aksyon Firing Line. So useless man nga ni mga barangay cleared nga ini mga kaksyon mo. Prangka nga istorya kay nga kalapad sa mga barangay ta hindi taman ma-monitor gid mo. Ang iban nga balita mga kaksyon sa aton sining nga pagpangalagad subong iyang gabi ka ina sining nga sinimana involve yung mga lululi mga babayi iya sa pagpamuno no. Ligan nga adlaw to binuno ang bayi to sang live-in partner niya ti patay gid ato iya no sa may Hervia sa barangay Villamonte. Kagabi na naman sa Takuling Court no, isa ka lodging house mga kaksyon motel nga gindala didto ining isa ka Magdalena ho no. GRO no kag binuno sang upod niya nga lalaki mga kaksyon. Ang lain lang diri kay hinablang tawag naton nga wala mapatay ang babayi buhi ti makasugid gid ni siya kun din ni siya gin pick up. Paano natabo ang tanan-tanan?
sigurado ko may mapatinan gito siya sa lalaki bisan duag na lang sa tricycle. Action firing line. Balikan ta na karon maka-action ng update sini sa nasambit nga kaso pero ting Bacolod subong na. Although nga ti ini do ka isolated case man lang ining binun-anay nga mag-live-in ginbuno kagabi nga babayi kay ti ina mga personal nila ni iya pero ining magpangpangluthang di saton subong yes Bacolod nga bisan diin lang may ginawigit kag ginapamatay nga naga-riding in tandem ina iya alarming na iya. Action firing line. Hindi mo na ma-include actionhen sa mga isolated case lang kay lain na iya nga mga kaso nga dapat tutukan sa aton otoridad. Si Juan Ganyo, Balni Police Colonel Ju.M. Malong, ang spokesperson sang Pro-6, nga ilakip sa pagtalakay sa ila sining nga Oversight Committee ining pinatyanay nga nagalunta diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Kabalo man ta nagagihoman kapulisanta, no? Nagagihoman kapulisanta, galing kiti may kabudlayan sa pagpanakop sa mga suspect mga kaaksyon. Una, CCTV, waay, wala sa mga witnesses dira o kon saksi abi. Kag mga ebidensya ti malabo man kung kaysa. Action firing line. Ang balita gikan sa probinsya na naman karama kaaksyon, i-check taman kay sa probinsya subong mismo ang gobernador nagpalayag nga nagaulo atras abante yang nagapabaksin. Action firing line. Daw kahangawa gid sila kaugalingon. Ti nakit-an taman to sa iban nga pungsod like Amerika, sa Europe, sa UK, action hands, why na to sila ka face mask subong. Kay halos sila tanan vaccinated na. Kag why na to patay or may patay man isa duha. Unlike before nga ang Amerika tag 1,000 sa isa kadlaw, 200, 500 subong isa, duha kay na vaccinate na sila. Action firing line. Pero temo na way tiyaga force sa inyo. Kaya hindi man ni mandatory ang mga ining vaccination nga ini, pero ti manilag man ta sa sitwasyon mga kaksyon. Action firing line. Dire sa Bacolod karon may si Gob Malakson may pahanumduman sa probinsya. Maghalong-halong gid kami sa kita sa maulanon nga panahon. Kag balikan ko karon ang Don Salvador Benedicto sining pag-release ang 4-piece mga kaksyon nga nagginutok ang mga tao. Ti mismong alkalde dira ginbutang nyo sa hot seat mga kaksyon si Mayor Marcelin de la Cruz kiti iya na da area of responsibility. Why siya kaulo ideya gid masyado sa nagkalahinabo to kagang barangay kapitan sang igmayaan mani na hot seat mani kiti mas gadiring ato. Action firing line. Balikan ko lang na karon kay mismong alkalde sang Banwa naghambal nga ti violasyon gid tuya. Te amakon nyo na. Hindi niya basta-basta lang niya maginamok kita sila nga magbinasulay. Kaya ang alkalde mismo hindi na namian sa nahitabo mga kaksyon. Action firing line. Dire sa Bacolod ti ang Bacolod subong naga-monitor gid maayo sang kwan aton sining lugar mga kaksyon because nga inang ang COVID-19 nagasaka diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Sige, last shit is 5 na Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Warden. Action firing line. Antes kita magaplastar sa mga balito lokal, malugayawon ta gamay gid lang sa nasyonal. Si Bagyong Dante lumayas naman to dugay-dugay sa Manila o kon sa Pilipinas pero may 4 gid siya nga ginbilin nga nagkalamatay. Action firing line. Ang ini nga nagkalamatay makaksyon sa Western Visayas, so Mimaropa sa Eastern Visayas, Davao, kag subong man sa Socsargen mga kaksyon may mga missing pa. Action firing line. Grabe no, ti daw may tamang gani kabatsyag gid tudo-tudo sang pwersa niya. Kay do kahinay-hinay lang siya pero tiyo may nagkalamatay gid yaho. Ang ibang nga balita, duha patay sa isa ka shootout na naman sining hapon didto iya sa National Capital Region Police Office makaksyon sa Calamba, Laguna. Ang mga suspitsado dire ginatudlo nga mga kidnapper sini sila. Allegedly ginapang-kidnap nila mga Chinese national kag nagapangawat ini sila. Recently mga 200 million pesos pinangawat nila sining duha nga ini. Nagkabaton sa report ang kapulisan, ginlibot-libot nila to, ate, nagkaladakpan gid, nagtiniruhay, bumato pa sila kundi ito gaplak gid sila. Action firing line. Te amo na nga mga tawo yang nga mga nagahimo sa katuntuhan daway nagid man guro may nagaapin na sa ila guro bato kay mos pulis ti alangan pulis karo patiro lang sa imo. Oh, sige, ang iban nga balita si Senador Tito Soto mga kaksyon nag-ayo sa Interagency Task Force National nga kung pwede bawion na ang 14 dias nga quarantine mga kaksyon sa mga na-vaccinate na
nga mga nagasinulod sa aton diri sa Pilipinas gikan sa iban nga pungsod. Action firing line. Sa kabalo ka, ang 14 days nga magatiner sila sa quarantine facility, kadugay na, no? Kag ko na-vaccinate na sila, fully vaccinated na sila, manginwala pulos ina kon i-quarantine taman sila gihapon. Action firing line. Siya maabot ang panahon nga ti matak-an ang mga investors naton nga magsulod dis Pilipinas ka mag-invest sang ilang negosyo bangod sang kulo quarantine nga ini. Kaligiti, basi magkulo kumpiyansa kita kag maglala sitwasyon ta. Action firing line. Si Mayor gani Isko Moreno gani nagakwan siya. Nagaayo man siya gani sa DOH kag ITF nga kon pwede dulaon kag di na magamit sang face shield pa ang Pilipinas. Action firing line. Oo, kay alabi na gid ang na-vaccinate na abi, no? Pero sabat diri ni Kwan, sabat diri ni Duque, Francisco Duque ang sekretaryo sa DOH. Siya ka kwan pa, premature pa. Alang-alang pa ni nga magpangakas kita sang aton sa mga face shield mga kaksyon. Action firing line. Sige, ang COVID-19 subong adlaw, kwan may bag-o nga 7,217. Nagdulong ini sa 1,247,899 kag ang aktibo diri nagapabilin sa 55,790. Samtang ang patay sa Pilipinas 21,357 na. Action Brian Warden. Action firing line. Balik kita diri sa lokal mga kaksyon karon i-check ta ganing update sining babae nga ginbuno sa sulod sang lodging house kung kumusta na ni siya. Kagano nga mga cases ang atubangon sa tong suspect if in case gid man makilalaan. Action firing line. Nagasakay sa tricycle ato. Oy nano nga sitwasyon. Nano man nga sitwasyon aton sa Bacolod eh. Diri kita sa lokal kaya rin mo masaladya pa sa sadya pagining balita sa Tangobda. Nagligad nga adlaw, Martes, amo na ning pag-serve sang suspension. 3 months or 3 months ato nga suspension sa kay Barangay Tangob Kapitan Noli Villarosa. Amo ning case mga kaksyon nga may ara sa sang tinampoyo nga allegedly nga isa ka kagawad nga ginfailan siya kaso. Action firing line. Lain man tong 6 ka bulan nga ginsuspender man siya nagligad sa SAPSAP atoya, no? Social Amelioration Program sang gobyerno during sang pagkasagsagan gid ni COVID-19. Action firing line. Sang Martes, while naga-sesyon si Kapitan upod sa mga barangay kagawad niya dira, nag-abot ang DILG kag nag-serve sang iya sining suspensyon. Pero natabo, wala siya magpanaog sunod sa report. Action firing line. Tinugin bilin lang to sang DILG, no? Ang papel nga ginauyatan. Kung isa matingala man tanibla sa DILG Action Hands, kay ang Department of Interior and Local Government, sila ni ang may dako nga puder sa mga katungdanan sa pagsuspender kapag serve sang kaangay sini kami mga cases. Hamakon mo na maghambal ganing DILG nga mga mayor, mga kapitanda nga hindi mag-perform sa muni-muni muna, kasuhan kamo kag pahalinon sa pwesto kon mapamatudan. Action firing line. In short, gina-govern sang DILG ang mga kapitanes kag mga barangay officials kag mga tanan nga mga opisyales, pati kapulisan, pati kwandira DILG. Pero nga hindi nila ma-force si Villarosa iya nga pagwaonda sa barangay hunman. Action firing line. Oh. Nga hindi na ma-force si Villarosa, may police power nis lang nga pwede na mahimo. Ay, DILG kami ya. Under lang kamo ya sa departamento sa DILG. Pero tingawa ay ini matingayon. Pero pag inchindi ko, okay na. Nagpanaog na siya posible. Action firing line. Kaya ang sabat sang abogado ni Villarosa nga sa attorney Jomax Ortiz kag iban pa. Ngati kuan sila mabato sa sining suspension nga ini. Ti bisan tuod nga mag-file sila dabi sang pagpathag abi kung palamangkutanon, i-serve ang dapat nga i-serve kiti mando na mo. Action firing line. While nga ginaaway nila ini sa korte, ang suspension nga ini, po dapat i-serve ginya karon why na respeto karon sa DILG kundi magtumanon. Action firing line. Si Villarosa sa Barangay Tangob, ati, siyempre kapitan kilalang kilala.
I don't know lang kung anong performance sa Barangay Tangob. Damo naghambal, pigaw. Damo man gahambal nga maayo gid. Action firing line. O damo maghambal nga pigaw, damo man gahambal nga maayo gid ang performance man ni Villarosa, mga kaksyon. Action firing line. Pero sa pagintindi ko, ang mando, memorandum, nabato na sa numero 1 nga kagawad, sinigid ang mga adlaw, singa hapon, kagini siya ang nag-assume na sang office bilang temporaryo nga barangay kapitan o IC sang barangay Tangob nga amo si barangay kagawad Luz Atienza, mga kaksyon. Action firing line. Sinigid lamang. Meaning, si Villarosa nag-giveaway na no? Nag-giveaway na siya, ginhatag niya ng poder sa Atienza sa sulod sang 3 kabulan, mga kaksyon. Tinagligad ko, nag-serve maning former teacher nga ini isang ano man kabulan. Oo, atong suspension ni Villarosa kay dapat si Montaño atong numero 1 mo tinag-resign, siyang number 2 sinaluya. May amo ning ginatawag nga role of succession. Kung sinong next, amo na siya dapat ang magpungko. Way ka na dapat ipamangkot di kung sinong pwede nga kagawad, ibutangan, or sinong ipapungko na kapitan. Kung, like, mayara man case kung kaisa nga ang kapitan abi na patay, isa sa pamilya sang kapitan, pwede na nga pamangkuton kung sino gusto yung magkagawad sa pamilya nila. Pero hindi na pwede nga ibulos mo ya sa pagkakapitan ang iya sini pamilya. Kay automatic kini ang numero 1, amo gini magsaka kag makapitan kay elected official ina. Kung may ara ka sang pamilya nga gusto mo isulod dira kay napatay abing kapitan, anak, asawa, didto na siya ibutang sa ikapito. Nan, kay 7 barangay kagawad to mo. Action firing line. Amo na siya, mga kaksyon. Anyways, sining hapon confirm nato na bikon si barangay kagawad Luz Atienza ara na nagapulungkoon subong bilang barangay sang barangay Tangob abi, no? Action firing line. Kon nagapungko na siya formally, kay kung hindi ni siya magbaton sang ginserve man sa DILG, pati siya malakip man ni sa questionably da karon sa barangay Tangob. Oo, dapat sundon niya gini with the documents. Oh? Kung hindi si Villarosa magsugot ya, dapat himuon gini niya Atienza kay ti may ara na mo sa suspension o butang na da. No. Villarosa, ikaw ginasuspender sang 3 kabulan. Ikaw ginamanduan sang ombudsman, korte, ano-ano dira, nga magpanaog sa pwesto, kag magpahimoyong kaanay samtang nga ginaimbestigahan ang reklamo batok sa imo. Amo na nakastate da, simplihon ta lang ni. Tapos sa piyak naman to, ikaw, barangay kagawad numero 1, bla bla bla. I-assume mo ang office bilang OIC, kapitan sa sininga barangay. Based mangyapon sa memorandum nga ginpagwa sa DILG kung din dira ang kwan nga ahensya sa gobyerno, way kada mahimo kahit korte mando Action firing line. nan. Amo na dang pasimple lang papainchindi naton pero daligid lang. Online sa firing line. Aray sa aton nga linya si Barangay OIC, Barangay Kapitan sa Barangay Tangob, Madam Luz Atienza. Ma'am, good evening. Welcome to Action Radio. Okay, may gabi man. Si- May sasantanan, di ka pa malabati. May gabi. Si Action Brian more din ni Kapa. Okay, may gabi si mo, Action Brian. Halin sang Martes kahapon daw gakaraguhang dang Barangay Tangob kay amuna ginserbihan sang suspension order si Cap Noli Villarosa pero daw mayara pa to sang tawag sina pa daw hindi pa magsugot ano nga sistema. So ikaw ma'am, kumusta? Nag-assume ka na sa office kiti mando sa DILG, nakabaton ka na sang memorandum? Oo, kaina sang hapon, ginpagin na nila sa email sa barangay. Sige pa palo na ko nila, may ara. Okay. Oo. So kay na mismo nagsulod ka na to sa nagbaton ka na sini, nag-umpisa ka na bilang kapitan o IC Subong. Oo amo na nakadako sa okay na nga. Sa hapon nga kasi kuan ko. Okay, so first day mo naman was Alas dali lang. Sino nang ara may gahambal sa likod mo, Kap man? wala
Wala ako mga bata. Okay, sige, pasensya. Oo. Si buwas, maumpisa ka na kap sa imo first day na naman, second day na gani guro sa imo sining nga office. Anong gusto mo matabo dira sa barangay hall, sa barangay Tangob mismo? Kay ti sa 3 ka bulan daw lawig-lawig na na. Mas malapit ko siya nagligad eh. Kaya ang mas malawig ko siya nagligad. Yes, correct. Oo. Kaya mga limag. Kaya ako namin sa Panguluyo sa Tangob. Di ka mali naman kasi nagrilag. Dala ka nga, laban pinili sa mga Panguluyo. Ang ginikanan, nagkawakaan daw laban. Sila tanan ako, mga estudyante sa high school. Kaya kilala naman ko nila. Ang ginayo ko lang sa ila, na sa siningas tempo, kaya ako na-drive, buligan ko nila. Correct. Kung ano lang ang mga nato, sa ayuhan ng barangay. Hindi na kita mag-kuha sa mga personal nato, mga kaakig, kung ang dapat nato, ugrahon, tanong para ang BDS sa ayuhan sa barangay kung anong ang may arak. Dapat buligan. Hindi na kita yung amuni, ngayon may amuni atong kulor, amuni hindi na tayo wala. Ito kasi kaya may ara kita nga grupo. Pero once ara ka na nga napilian ka, ang grupo ara gyapon, pero ang imo nga itong simplek na ya, tanan buligan, kung ano man ang kulor si ana yan, buligan ka, santo sa parang natong mabulig sa ila. Amo na mga hambal ko sa mga pumuluya sa Tangob. Okay, oo. Ti ano may ara pa ka muna sang transition abi ni Kapitan Noli Villarosa, mga documents kag iban pa i-turn over ya sa imo formally buwas nga adlaw or sini nga hapon? Ang ginayo kay dumi ko nang sa buwas. Ang ginayo sa akon sa konpede sa Lunes ang alga i-turn over ya formally sa akon. Dai ibutang sa tubangan sa barangay para mabalaan sa tanan nga ako ang ginto over ya sa akon. Ang mga plano niya. Okay. Subong Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, wala man office, ano? Oo. Okay. Ang hambal, yung tugon niya din na sa ako, sa mga tao, dahil nagambal siya. Nga kung pwede, sa Lunes, ma-turn over, di siya sa mga flag ceremony, na kami detail lang ng mga tao, at least ang mga tao sa tubangan man, na makabati, nga formally, why siya sa ginabatyag na karain, kung suspended siya. Kaya ginatili niya sa ako liwat, ang windas ng barangay hall. I see. Kaya mo na sila sa akon. So si Kapitan, why naging man pagkabaton mo kay nasang memo abi? Why naman siya nag-kwan pa bingati, hindi kuya manaog di? Mo di ba kagina question pa ni namon? Namo sina. Ati amo na ang reaction sa isa ka tao mo kay pag ano sa iya wala ko mo, wala ko nakabalo niya. Nakabalo lang ko iya sa ano ito man, Lunes to, ano ito, Martes. Martes ito. Lagi ko kabalo yan. Pagkadaso na lang yung kadla ko man nag-congratulate sa ako. Nang itong ko nga ahaw. Tungo ito dahil nga pagkahapon, pagkahapon ako nga duty sa barangay bilang officer of the day. Dito ko napalaan. Kaya ano ito man, nasong kaina, nagtugon sa mga tao sa barangay nga nagsiling sikap na sa Lunes. So pwede, sa mga flag ceremony kami sa tuwangan, dahil lang ang mga tao, kaya i-turn over yung formally sa akon ang rinda sang barangay. Okay, sige. Ma'am, sa mo sini nga hitabo dira sa barangay Tangob, ano man ka kapiktuhan ang inyo sa servisyos pumuloyo? Daano paglanta mo, ma'am? Kaya daw maghambal ka suspension, tindo di manami, affected gina maybe guro ang kuan ni Kapitan Noli Villarosa, personalidad niya halin sa nagliligad, hasta bago naman ni. Pero kumusta ang serbisyo nyo? Okay naman, harap mo siya siyang kuan nyo. Pero ako nang tugon niya lang sa akon nga kung pwede, sa Lunes siya itong over formally sa akon. Ang pagkuan sa isang barangay. Ako na yung tugon niya na. Isin ko pero ako bilang karong adlaw, ginkuan sa akon sa hapon na niyo, i-mustard na kukuan assume. Pero ang pag-turn-over ni Biblika, ano na, kaya nagambal siya nga, itong over siya kung formally sa ako sa Lunes, sa taon ka,
na without hard feeling na wala siya siyang ginabatag nga kalain sa buhok nga amo naman na siya. So mo lang to isin ko tiwa sa Lunes makita kami. Doon di man guro problematic guro kon ikaw mag-assume dire kay isa man kamo ka slate guro ni kapitan guro. May ara kamo guro sang ginatawag naton blang friendship gid bla. Ano? May aragid sang maayo nga friendship bala kiti isa man kamo ka slate daw gid man dako nga problema unlike sa mga iban nga mga barangay abi nga ang kapitan lain nga linya ang mabulo sa yaw temporarily lain nga linya do kagamo bla. Ate, ang nakita ko nagaprangka na sa akong pero wala din isa gaprangka sa akong kundi ako yung maupod. Wala hindi nang yamot nga nang ma'am amo ni imo karon ha amo ni ang hambal sa ako ni ma'am ako yan nagatan ako sa imo yang daw bilang iloy taka. Sa balo ko siya nga ang laban din tao siya sa barangay mga estudyante ko kilala kayo nila. Kilala na Ginoo. Ang ako niya sing kukap sa pagpungko ko na napilian ko ya wala na ko kasi nga ang grupo ara nga Japon pero sing ko pagbulig mo ya kaya magsiling nga ini to sa ko dito mabuligan hindi mo kaya kung totoo na sing ko kada mo sa nabalaan ko mga estudyante ko iban lang dala mo wala na boto sa akon pero sing ko subong kaya ka palapit sa akon ang masarangan ko yung ibulig gabulig ko amo na siguro pag naghambal ko ang mga estudyante ko nga man-intindiron mo lang kami ha oo okay hindi ko ya ang human side nila balati simple pa isasag ang ginagawa mo na ya balati wala na siya wala na nag-iambat ikap sa akon kay so the respeto sa akon niya wala na sa masin na nagdalagi ko ni likap na amo ni never ginasan hambal sa ako nga ma'am amo ni wala ang hambal lang sa mga tao na ka mag-eleksyon nga nila mo padalagan pa si ma'am inang basta hindi sa atong grupo suportahon ka sila ha. Tamo na sa mga tao ito nga mapatian ko man. Imasin ko dahil yung kat layo pa to tamo pala sa matabo kamalambutan ng masunod nga kwan. Nakadlaw naman sa dahil to naman sa kadlaw. Si Kapitan Berosa do kaluluoy gid man gani kon isipon mo gid daw napun-an gid siya sang kontrobersiya dra sa iya sini nga lugar barangay. Doka gulpi lang gani sa tubray kay ko kabalo gani na puli na ko sa balay ha. Nga balang ko nila amo na pag-aga ako duty kay mo to nabalaan ko na istorya sila. Wala na pa natin. Kung ako po nila ang ginaayo ko lang sa mga tao nga buligan ako nila. Hindi pa nila ako maimong ako lang isa. Correct gina. Sige. Dapat buligan na ito para sa kayuhan ng sanggong hindi na tablaman nang magmaging na tawhay at nga magbalik siya. Sige. Ang imo kapliwat nga panugyan sa pamuluyo sang Barangay Tangob, ang umpisa ka na liwat bilang acting kapitan dira, Lunes may transition ka mo. 3 months ini malawig-lawig pa man niya. Ang 3 months mo ti go ahead kap pang imo sa ni panugyan sa taga Tangob. Okay, sa mga pumuluyo sa Tangob, ari naman ko liwat. Napungko naman sa pagtuan ni Kap, kaya wala naman din sa di. Kaya malo naman kamo ako na lang yung kapangayos sa bulig. Kasi hindi lang kayo bulig nga suportahon niyo at the same time, mga muyo, mga muyuan ta lang ang atong na barangay nga mag-isa ka lugar nga matawhay, kag matahumi nga kita nga binabigay, livable place. Livable din nga lugar. Ako sabihin nag-intindihan ang tanan. Buligan tang isa kay isa. Kung hindi mahilo sang nakon lang masing ati amo na sa kay lain sa kwan hindi na sa mga kolor na ina mga grupo. Correct. Ang grupo lang data. Pero kung nabla nga ang atong pamilya papas lang data. Pero kung kinanglan bulig ang kasaguan ng atong pamilya, so may ara lang dito nga mabulig buligan pa. Correct na. Ang mapa ang pagwagi mo Action Brian, kitain naman kita na tigabalo ka naman. Yes. Okay. Ang ato na naman dira bisan ako bisan nga kambyo-kambyo sang liderato da sa Barangay Tangob ang serbisyo dapat amo lang gihapon ipalabot agad sa pumuluyo gid. Oo. Ang apon din nga masarangan nga bulig siya. With that, Kap, salamat. May gabi ka. Good luck sa imo sa bagong trabaho ka. Good evening. Buligan mo kunin mo sa pangamuyo. Okay, good Kap. Anytime, kung mayara ka gusto ipa-announce, one text away lang si Action Brian Morden. Tawag lang. Okay. Thank you, Gid. Thank you and God bless you. God bless, ma'am. Sige. Action Firing Line. Tera na, taga Barangay Tangob, may bago naman kamong kapitan, no? Kung si Kapitan Los Baganisa, ari naman ko, I'm back. Action Firing Line.
na ginimo lang panghampanganan ng barangay Tangob sa pagkadako dan nga barangay ini. Hindi nila lahog kung isipon mo gini sana ni Kabanwa sagwa sa Negros Occidental diho nga klase sang lugar tapos ako pa nagkakatabo da. Action firing line. Galing si Barangay Kapitan Noli Villarosa, hindi gin maghatag pa di pa magpa-interview gid subong, no? Sa katapos sa media. Pero bati ko siya sa gabi sa isa ka sa konbla sa online balang interview how may interview to sa. Dili pala sa Action Radio bala ka para mas damo pag diyan makabati bla. Action firing line. Oo, nano man nga sagi nila yung kasunlog ni Kapitan da sa Barangay Tangoban. Galing kiti, DILG may kaso abi. So, survey ining election next time kung mayroon sang gamay nga diferensya, istoryahan. Hindi kay maglinupa dahil ng aton sini mga palad kag kamot. Action firing line. Oo, kiti, kwan kita mo, public servant, kita ginboto, kita sang tao, agad magserbisyo, hindi kay magpanampuyong. Action firing line. Oo, kag magpasiga-siga, hindi mo singon kay kapitan ka na, kagawad ka na, siga ka na sa barangay mo. Suliton ko sa inyo, sulugoon ka mo yung tao. Action firing line. Hindi naman niya sulugoon, literal nga suguon ka mo naman manilhig sa ila, sini nga panimalay. Suguon sa pagserbisyo sa inyo, ipalabot kung anong kinanglanon halin sa gobyerno. Action firing line. Kaya barangay mo pinakagamay, smallest na kunin siya mo ng political unit or itong sinaganing isa na, nadipat na ko, nga kamod ang pinakalapit sa pumuluyo. Tikon dasig tiya kamot, dayon yaw-yaw, dayon diferensya gamay. Muni mo na, tiya mo ni dangtan tao, suspension. Action firing line. Na, perting bakuglod, diya mo, perting diyang pamulitika sa bakuglod. Action firing line. Sige, ang iningabahin sa aton nga pagpangalagad mga kaksyon, dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Baho, katol-katol, itom-itom sa lawas mo, punggod, kaspa, kuto, kuyamad, tanan nga mga malain nga espiritu dira external sa imong lawas palayason sang Zanton Plus Herbal Soap. Action firing line. Pagbalik ta karon dugay-dugay mga kaksyon, try naton nga malabot ang hepe sa police station number 6. Maki-update kita sining isa ka I don't to kung GRO gid man ni siya. Kikala kabalok ka doon di manami pamatian ang guest relation officer. Kung pamatian mo rather do ka nami no, do ka social action hands. Oo, hamakon mo nga guest relation officer, meaning may ka mag-entertain iya. Pero kung padalman mo gigiliya, kuan ini ng gamaligya sang ila sini unod nga kalipay nga ano, bida mo na. Action firing line. Naluoy ko actually sa babae. Pero karon na, pagbalik naton sa itong pagpangalagad, try na ito malambot ang police station number 6 kung ano na update sini isang kabuhi iya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:29. Ini nga. Hambal ni Sir Dennis Richard Tiboroma, corrected sir, Barangay Tangob, damo panabutante kay sa bilog nga San Enrique. Wala ko dako na ang Tangob as in. Damo-damo purok. Melvin Solidarios, Abdo, kay kontra gani ni Mayor Bing. Ang tanan idiyahan niya, wala man gapangayo ang Tangob kay Mayor Bing sa kapasidad ni Cap Noli. Kita tamana, kita tanan. Deputized by LGU Sir Bry ang aton no official. Official. Pero tig ni Sir Alex bala mo. Alma Agravante sa Bater, good evening. Ana Sinoro Araman, thank you, good night. Alex Montesa, si Grace Mitton Cousins Araman sa Manvel Royal, nangamuyo si Nanay Ana Sinoro. Erwin Dicatoria Gonzales, naga-monitor man. Melchorita Ferrer, thank you, Gid. More power man. Imbong Jocampo, salamat, Gid. Barrio Garay, God bless. Neneng Grate, thank you, Gid. Yvonne Boycher, thank you, Gid. Ana Sinoro again, Bia Jonathan, good evening. Alex Montesa, tamiyaw niya lang si Madam Vanessa Mayo sang Minnesota Rockister. Tsakto ko magbasa. Jinky de Lagdon, Pamilya de Lagdon sang DSB. Suzette Alunan, Leon Noskoj sa may Villa Estefania. Thank you, Gid, no? Okay. Si Christine Minies Villalubos, Tanya Ramos, Jenny Diniega Araman sa Baday Sky,
ana sinuro gutom na mga tao sumbray. Lipatan na ang health protocol. Gani man. Kativer, Athea Kim Iriman, Alex Montesa, sang nagligad, ginsapsapan siya, subong naman base sinapsapanay naman ang mangin, resulta sang suspension order na ginhampak sang LGU sa iyatang kugo, Sir Bray. Hindi to LGU. DILG gidya, no? Take over. Number 1, Kagawad, take over, Sir Bray. Oo, number 1 na siya dapat. Junior Mainit Rihon Araman, Jen Hisulgon, Connie Dormitorio, Angela Liarte Gayon Dato, good evening, Sumbray, monitor lang ko imo from Totong, Banga Totong, Barangay Filisa. Nora Villalon Araman, Milail Oligo, si Kairos Flaki, nagamonitor man, upod kay George Gargasiran, stay safe man. Rinaldo Riparo, Almira Lima Lazarte, Melvin Solidares Abdo. Klaro, naging niya si Cap Nuli Villarusa, gina personal sa mga malain nga espiritu. Personal nga ginahimuan sang malain nga mga tao. Cap Nuli ang Diyos galantaw sa aton tanan. Ben Bads, Aksumbray, tamiyaw ko lang, Badjan Family Sitio Pulo, Barangay Hawayan, Silay City. Marilo Villar Tanaman, Araman. Idilaw, salamat. Ginupod kinana Isabel. Trixie Ibosio, Laban Ma'am. Florencia Villacampa sa La Union. Si Madam Elizabeth Malaka, Gamala, nagamonitor man sa Purok Santa Ana, Barangay 31. Keep safe sa tanan. Go lang ko no, Ma'am Luz Atienza. Joby Monares, Melvin Solidarios, tikay kontra ganit ni Mayor Bing tanan idiyahan, o kinabasa ko na. Lilia Taton, live sa Gardenville, Tangob. Sige, suset alunat. Paki-share lang sa aton nga live please, kay pagbalik naton karon. Madugang tas ang dalag ko nga balita. Balikan taning ginbuno nga babae sa Lajing House. La 7:33. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito.
Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon. Action Bri, good evening, greet lang. CJ Buen Consijo, diri sa Purok Ramos, Dulao, Bagos City. Salamat, gid. Good evening, Action Bri. Monitor lang Purok 1, Barangay Nagasila, Carlota, si Mercy Kagboy, Salmorin, Dolor, Kag Esther, Carlos de los Santos, Katinoy. Salamat, gid. Good evening, nanda kay Nono Miravalle. Sige. Araman, nag-monitor si Ray John Tan Villalon sa Manapla, Purisima. Thank you, gid. Si Carol Montoya, good evening, Sumbray, monitor di via FB Live sa office namon sa National Printing Office sa Quezon City. Salamat, gid. Si George Nollard Araman, Paulspat III, Andrew Juanites, thank you, gid, sa pag-monitor. John Patrick Abapo, good evening, Sumbray, taga-Tangob man kami monitor na Lihog, Bangga, Florenceville. Diday, Olga, Maymay, Johnny, Milky, Onyot, salamat, gid, God bless imo. Thank you, man. Si Francisca Puso Modiraso, o kon Madiraso, Araman, salamat, naga-monitor, greet niya lang kuno, Big Mopa, Dailano, and Kiano, sa Barangay Alihis. Nan. Reynaldo Lumakad, watching here from Barangay Agisan, Himamaylan. Last 43 na sa ato nga pagpangalagad. Aksyon Firing Line. Kagabi mga kaksyon, may ara sang isa ka krimen nga nagluntad diri sa syudad na naman sa Bacolod. Ang biktima diri isa ka 37 anyos nga babayi, taga Barangay Sumag. Aksyon Firing Line. Ginakabig ini siya nga isa ka GRO o kon Guest Relation Officer. In short, mga kababainhan nga nagabaligya sang ila sini kaugalingon para sa hingalit nga kalipay sa mga kalalakinhan. Aksyon Firing Line. Pero short na karon ko na naging status sa sini, no? Mga alas 9 ang takna mga kaksyon. Kagabi, ini sila nagsulod sa isa ka motel dira sa may ginatawag nga Takuling Court
Ang ila sining ROM number amo ang 107. Ang ila ginasakyan isa ka tricycle mga kaksyon. Posible may mga transaksyones ining natabo antes pa naman nagsulod. Action firing line. Mga last 10:50 sang gabi, base kini sa initial nga report, ining nasambit nga mga persona, labi na gid ang lalaki nga ato, nagpanawag action hand sa Rumboy. Ti mga masobra na sila isa ka oras. No? Pagkanto sang Rumboy, ginabrihan ang steel gate na, nakibot ang Rumboy, nag-order sila ya Red Horse action hands mo. Nag-order Red Horse, kuning gindulong sa Rumboy. Pagdulong sang Rumboy, ginabrihan ang gate, steel gate nga ina, nakibot siya nga, pag-abriya hinali lang sumarurot palagyo ining tricycle nagpadalagan. Action firing line. Te, ang Rumboy na tingala siya nga nagpalagyo to siya kaya nag-order mga ni Red Horse mo, ilimnon. Ginrikta niya ang kwarto, kag didto nasapwan niya ining babaye nga dugoon sa pagpamuno. Action firing line. Sa initial nga report mga kaaksyon, ang gingamit sa pagbuno, isa ka improvise nga screwdriver. Hindi naman guro improvise ni kay may screwdriver, gid man nga ginagamit niya pang kuti sa mga lubrahon sa balay, di ba? Oo, taliwis na yan mo. Oo, tido ice pick ang kalimbawa isina, suskos pagkalain ng igos na. Action firing line. Anom ko nung pilas gid sining babayi ho. Ang pamangkot, ano ang nagkalahinabo dito sa sulod? No? Prangka nga istorya, ining mga GRO nga ini, dapat ni sila kaluuyan. Action firing line. Nga kita nga mga tao nagapangita, kita kwarta action hands mo. Kwarta is part of our pangabuhi na sa matag adlaw nga tanan. Kung wala ka kwarta, way kay bakal, way kay kanon, patay ka. Action firing line. So ini mga GRO, iban diri biktima ni sang paltik nga paghigugma. Iban bla inang ginpabusngan, way naging sabat sang lalaki, way naging sang iban nga nahibalaan nga trabaho kundi ibaligya ang kaugalingon. Action firing line. Kay dasig man ang kwarta di. Pilala na katulo transaction pero amo nagaling kaluluoy gid lang ang ini nga mga kababainhan nga ini. In short, ini sila biktima man sa ila sining nga sitwasyon sa pagbaligya sang ila kaugalingon. Action firing line. Dapat ni sila kaluyan gid man mo, no? Kaya hindi nila uglahog ang ginaobra nila, ginataya nilang kaugalingon na kuma tsambahan nila na karon nga ang nagamit sa ilang mga lalaki, may balatian bing HIV, disgrasya. Action firing line. Oh, so balikan ta na karon. Now, kundi ginabulong siya subong sa hospital mga kaksyon. Ano ayhan ang investigation, no? Sang police station number 6 sini, kay ining ginawakal ko sa inyo, lunsay mga initials kay na, or amo ning nagkalahinabo lang sa sulod sang sining nasambit iya nga takulingkot. Action firing line. As to sa investigation kung anong motibo, ano ang posible nga mga anggulo, way pa makapalayag ang kapulisan. Kundi didto pa lang sila kung ano ang nagkalahinabo tubtog nga masapwan ining babayi nga pilason. Action firing line. 37 anyos. Taga Barangay Sumang, di ko na paglawagon ngalan niya. Kay ti biktima na ni daan sang pangabuhi niya nga hindi manami gid maning pagbaligya sa kugulingon niya. Kag biktima pagid sa pagpamuno mga kaaksyon. Action firing line. I-check ko lang ang police station number 6 ni Matinion. Kung kumusta ang ila sini pagbalik sa area didto, may napulot sila bala nga mga bagay-bagay nga pwede mahimo ebidensya kag makilala ining nasambit iyang suspect nga kung sino ka man nga nagkuha sining babae kagabi kagin tinuntuhan mo, masibastante ka pa, maluoy ka man. Action firing line. Maluoy ka man, suba-sobra naman Biktima na ni sila daan sang kapiot sang pangabuhi nila tapos biktimahon pagid sa kaangay sini. Action firing line. Action Dale, ano ko na? Oo. Goods na kami kay Inam. Oo. A number, ginhatag ko. May ginsend ko si mo. Okay, sige. Ariyo. No? Okay, sige. Ari Action Dale, no?
So manang hambal naton ngati kaluluoy, no? So nagligan nga adlaw to babayi man tong ginbuno patay gid ato iya sa Villamonte. Live-in partner mga kaksyon ang suspect ang sa dalom. Ang suspect live-in partner niya to pangimon ang rason sa tuya. Action firing line. Tinga sini mga simana ho duhagin ang biktima lunsay mga babayi ho. Purti no. Kabay pa nga ang aton sini kapolisan, labi na gid sa police station number 6 mabuligan gid ini nga malocate atong nasambit yang tricycle driver kag mapasakaan sang nagakaigo nga kaso frustrated murder o kon frustrated homicide. Depende ini makaksyon kung anong ila sini nga makaso. Abi, Action firing line. ari sa aton sini nga linya. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Police Major Leo Estopang, hepe sa Police Station number 6. Sir, good evening. Live kita sa Action Radio Bacolod. Yes, Action Brian, mayang gabi. Si mo kontik lamati sa Action Radio mayang gabi. Aha. Ang ining balita, sir, dira sa imong nga area do ka unusual, no? Tumalagsahon kumbaga nga kala hinabo nga dira sa sulod sang Katakuling Court, sa motel, mostly sa atong nakataboya pinaniro sa Kilidalan, Galakat, mo na. Sir, anong ang panibag-ong investigation nga nagwa sa ining nga case dira sir sa imong area, sir? Yes, sir. With regards sa aton nga investigation, kinasang aga, nina sa luat, iwat ang aton nga investigator on case with regards sa iyang medical records. So far, sa stable condition siya, nakaluwas sa katalagman. Kagag ang aton na lang na nag-coordinate kita sa Station 9 para mapabalo or malocate ni ang iyan ni nga pamilya kung subong sa mega monitor kay gintano naton sa may Purok San Miguel ang Sumag at nag-ano naman to action tong atong sa Station 9 inform nilang sa barangay if ever may amon nga pangalan at least may inform ang family sa Nara sa hospital ang ilang imata. I see. So may posible gali sir nga dira lang siya nagapauli sa San Miguel Sumag pero may probably nga hindi siya taga Sumagid nga residente. May posibilidad sir kay ang kagabi nga ginhatag niya nga address amo ni ang sa may Purok San Miguel Barangay Sumag. Pero ang yati ang area malayo niya sa Sumag kung yan dito dampi sa may Barangay 26 so sila yan nag-meet or nag-instagram na isang yaning part ng lalaki kag nagpadulog dito sa may Takuling Court na subong Action Brian lain na ng name niya na Dustin na siya. Lain naman. Pasensya. May name siya na nasagwa pero may gibutan naman sila na sang last days ng guro or last week. Lain ang name bro. I see. Sir, curious lang ako. Ining babae, GRO gid man ini sir. Kido kalain man lang i-judge na siya na yung GRO ini siya. Basi may lain siya nga trabaho kag ano nga sitwasyon man. So far sa pagkamangkot namon kay kagabi do harap siya di ba circle pa siya. Wala siya gitawag ko ng obra wala siya obra ni unemployed kag ang iya lang yung panaysayon based man sa nakuha natin information nga ako nato dito siya ang lalaki may nag-upod sila dito sa may motel kag iba sa sexual activity. After that almost mga 1 hour lang ang ilan na stay dito kag nag-check out ng lalaki. While nga matapos na sa Laguro, ang lalaki na nag-ayo siya nga kung mahimo nga obrahon nila liwat. Yung babae wala na nagkasugot. Kag bali akong obrahon na liwat, ibayran siya. Pero siguro na magpadugang siguro Action Brian nag-transaction sila wala na sila naglaruhay silang transaksyon, wala sila ng tsindihan na yung nga nangakin to ang lalaki. Kaga sa mut nga rason nga subon nga na bunan sa kadamo nga beses. Anom gitong pila sa sir, no? Anom? So far, mo sa mga pila, pero ang aton yung ginulatan na ang kondante yung medical, yung
Nga records, action Medical drive. records, Ano kita nato, mga kadamo, ginsan yung mga pilas, mga pang third road pala. Grabe, no? Pero may na kay, ano, nato, ng ano, na-recover nato, ang gingamit nga, matalong na ma-appointed nga bagay, more or less mga 3 to 5 inches lang, yung nakadako, kalabaot. pero sir, inang ano man, ining amo ni kalaba ngayon, inches, abi nagsalop, gini, or daw kanubo malang sa sulod sang lawas niya nakaigong ini? So far, hindi kami makambahid na Aha, sir. Kaya una okay. natin, lato nato, Medical. ang medical. Oo, kadamo, di. Pero subong, sir, wala pa to, may nagbisita naman ayan siya nga family niya, or amo tong mention mo kay inabi, locate nyo pa, so far, tiwa ay ged. So far, sir, wala pa na may nakapag-pidangot diri sa among sa station. Amo tong nag-initiative kami nga tawgan dito sa Station 9 Kagpatalon sa barangay. So far, wala pa feedback dito sa barangay. Okay. Pero dira, sir, sa may barangay 26, I don't know kung nakakadto ka mo, o mo na may mga oras, basi may mga upod man ni siya bala, sir, nga kakilala man siya, no? Ginagkantuan so namon kagabi, ginbalikan naman ang area. Kaya na nag-conduct naman to ang aton nga investigator. Request man lang siguro sang CCTV, at least maayo ta ang mga establishment kung lalapit. Yes. At least ma-view naton, at least may lead na ta. Correct. Kung basic posible nga taga-dira or may nakakilala man ni sa lalaki ni o sa babae ni kung paano ni sila nagkita ay na. Correct. Amo lang aton na mga ano da. Okay, kalulo ay man ni sila biktima ni sila sang kapigaduhon man mo, na. So sir, ining lalaki sang suspect, sir, nakabungat man siya kung anong duag sang tricycle nga ginasakyan nila. Kay di ba may ara kita sang color coding dis bacolod ya kung tricycle ang paghambalan? Oo, bali ni sa tricycle, may amon sa may sidecar siya, black ang color. Okay. Kada ang description nakatag siya na maniwang, around mga 5'4" ang near height. Maitom, sinikalbo. Ang amo na nga itong description ng siya na nakuha sa gabi siya ni. Kaya na, wala nakasulod ang aton yung dito sa hospital eh. I see. Galing kay tikon nga transaction to sila ining pobre nga babae ngini way naman to yung mind ko na no color sang tricycle nga ini importante makakwarta to siya mo di blaser kung tao ginisir mo no. Sa action tayo mo na ginano man natin tong sa mga staff to kung nila kag ang nila nga CCTV subject naman to natin for review in case man gid may mamahatag sila kay that time pertili katulong dito sa area nila dito establishment kag wala man di may ngalan di sila may nakuha. With regards sa muna amo nang problema sa mga motel kay ti way na iyakulha ay diya kung sino ngalan mo masulod ka lang da guwa ka man nga wala isang nihoy kag nihay pero kung may mo nang insidente ti ang populisan ta mabutang gid sa thank you ni kailangan piliton sa pulis karon kun wise la mga lista to. Kasi ano man lookout naman lang ang isang aton ng mga motel kung paano nila mas secure ang identity naman lang sa nila nga customer either may ano man may privacy man sa privacy bala ang ginimo na gani nga basta magsabats lang nga ginimo gani ni sir di nga daw wala di bungkit urot na di kay wala sugiray pero tingwa na mo na kay ginaano man abon mga CCTV kisa kun din siya nag-agi iba nag-provide man sa amon pero subject pa for examination kay dapen ka ibig kun dating wala mo na ma-solve din. Sige. Sir, with that, pero okay na gin man sa sir, no? Daw ka normal na sa yung paminsaron subong kagyasin ikaw galingon, okay na gin man siya. Ang action Brian, muna sa buong stable, siya di mas mayo, gid na mapadangat sa iyang family nga concern, at least kadtuan ko siya, or mga katagan siya mga needs. Dalaga pa man lang sa kuno, sir? Single mom, or ano nga sitwasyon, sir? Nakasugid siya. Ang yung single siya, 37 years old. Ano na yung kaya. Sige. With that, sir, isto ba madami kang salamat, sir. May gabi kang mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Yes, Brian. May gabi. Yes, sir. Action Firing Line. At least may progress ang pag-investigar sa kapulisan sa mga sa CCTV, abi, no? Kabay pa nga may makuha to sila. Alin sa mga entrance sa mga motel nga anyway ginaya mga CCTV da. Most likely sa kwarto pag why na may mga CCTV lang nga mo na kron privacy sang tao da butangan mo yung CCTV iya kundi foul ka da karon. Action Firing Line. Tingin sugid nga purok San Miguel sumag
actually may ngalan kami din nga hatag niya man, pero hindi naman pwede ma-on-air niya. Kuan na niya, respeto sa iya, una-una, ang trabaho niya daan, GRO siya, sa dira palang respetohon, tanan ni siya. Oo, tapos biktima pagid sang pangpambuno nga ini. Action firing line. Pwerte, no? Kabalok Action Hands, during my college days before, nag-study kami sang mga kaangay nila na Black Action Hands. Inang ara sa plaza, lang ang mga fly-by-night or mga guest relation officer. Mostly da sa ila, wala nagapinanugid sang husto nila nga addresses. Action firing line. Why nas nagapinanugid? Ibang nga tulo Tagalog pa na da. Tulo Tagalog nga ang tono, puwertig yung Ilongguha ba? Ilongga kayo. Pero ga Tagalog. Ang iban mahambal nga taga Dumaguete na sila. Iban mga taga Kundiin na lang. Taga Cebu. Ti sa mo sa niyo ba si dapat manugid ni siya sang husto gid. Kung nahuya siya sa natabo sa iya, ting iya kahuya na, di nakabulig sa iya sining kaugalingon. Ti way pa sa may pamilya, gali nagpadulong man sila sa ospital. Action firing line. Wala sa pamilya nga nagpadulong. Kung sino man dira, ang may ara sang pamilya, babayi, ini 37 years old, nga wala pa nakapauli sa inyong puluyan, pwede ka makatawag diri sa amon sa 4343861. Kay isugid namon ang ngalan, sikreto lang, kay para makadtuan yung kaluluoy manera sa ospital subong way sa may gabantay. Action firing line. Oo, para mabuligan malang ni siya mo, no? Te sa mga utod tada nga mga kababainhan, nga ang trabaho amo sini baligya sa inyo lawas para makakwarta abi, maghalalong gid kamo sa ginatransaksyon nyo, no? Ti diraya birbalanay lang na mo. Way na diya kontrata aksyonen sa pirmahanay da. Halong gid kamo sa mga transaksyon nyo kay kun matabuan yung kaangay sa to nga mga lalaki nga mga tuso nga hindi kontento sa natabo mang mamuno sa yati madisgrasya kamo na. Action firing line. Kung believe ko na sa mga bahay nga kaangay sa Action Hands mo. Imagine mo na maupod kaya sa lalaki nga hindi mo gani kakilala kag bag-o lang mo nakit-anay na masulod kay mo sa isa ka kwarto to kag magpatandog sa iya. Kung matabuan masubong da mga adiktos kag mga lapaw man ang huna-una nga mga lalaki, disgrasya kagit. Action firing line. Pero may isog kasi mga muning mga bahay, may isog. Galing hindi ni sila magliliso kay dira sa plaza dano. May mga gwardiya man ni sila da nga mga lalaki man. Tulo tinunto ka da ba si ikaw nga lalaki nga magtinunto da ma disgrasya ka man. Action firing line. Tiya mo na, no? Kabay pa nga masulbar ang ini nga kaso mga kaksyon, kag halalong gid kamo tanan-tanan nga nagatulo transakda. Sa suspect, kung diin ka man, por tinga motibo to action hence mo, ang motibo nga ginbuno niyang babae, kay hindi ni siya pagpasugtan na pa for second time around. Action firing line. Ang negosyo man ng ila mo, tila mo na karon ibaligya, ipausar mo na kung galingon mo liwat nga wala bayad. Di dapat bayad, anay. Action firing line. Pwerte, no? Kaluluoy lang. Last 8:05 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang Evergreen Herbal Capsule nga ini may ara sang pagbalanse dira sa imong nga lawas kangay kung sobrang blood sugar mo, uric acid mo dira, bad cholesterol, hyperacidity, sobrang nga asin, creatinine kag iban pa. May vitamin A ni siya, C, magnesium, B vitamins, calcium, potassium, zinc. Kag may 7 kasangkap sang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, vitamin C mga kaksyon. Ini produkto ni Doc Hico Alternative Health and Food Center. Kag pwede ka tawag kay Doc Crispin Hico sa 0910-126-4595 para sa duga nga detalye. Pero pwede ni mabakal sa mga butika diretsyo. Kay diri sa aton sa Bacolod kag Negros, Baligya naman nimo, no? Dira sa may Alice Drugstore sa Hinigaran kag sa Bilyones Drugstore Hinigalan, Thea Joy Pharmacy Pontevedra, Marts Pharmacy La Carlota, Ricarsi Pharmacy La Carlota 3, mga kaksyon. Sige, pagbalik naton karon dugay-dugay, ilisuon ko nga konsining puntarya anay didto sa Don Salvador Benedicto. Action firing line. Kaya ang concern ta sini sa Don Salvador Benedicto, amo ini ang health protocol standard. Action firing line. Bangod sining COVID-19, mga kaksyon.
Iti ang Don Salvador Benedicto subong sa Bugos nga probinsya amo ni ang may pinakajutay sang COVID cases. So malipay kita because nga jutay ang kaso dito, meaning disiplinado ang mga tao dito. Action firing line. Pero may ara pa sa nagluntad nga kahaladlukan kabay pa nga wala lang to sang carrier sining COVID-19 sa pagpang-release sining ila sining 4-piece mga kaksyon nga nagdikitanay to sila ya ti mas gathering ato. Action firing line. Pagbalik karon dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Janet Oquindo, good evening, Sumbray. Ano to gali ang storya sa gentiro nga nasapuan sa barid ko? Ang isa may upod pa nga 4 years old nga bata. Gina-investigar pa to siya, ma'am. Actually, subong gabi, set na tanip for interview galing kay may alang-alang pa, no? George Garasiran, good evening, Sumbray. Luoy man sang bay. Nami ibunggo ang tricycle driver, na akig sila. Maria ko, salamat. Suzette Alunan, kadamo obra nga amogid na ang obrahon mo. My goodness. Alma Prietos Francisco, nagamonitor sa Pandanon. Diloterio Acosta Gary, Aksumbray, great ko lang gali, family Diloterio kag Acosta. Sa barangay Payao, Binalbagan, monitor from Sitio Ruby, East Fairview. Quezon City, viral subong ang amon nga mga tupad balay nga pulis nga gintiro niya ang babae nga 52 years old do indi gid mapatihan. Dira to sa inyo gali. Wilter John Tugaf, ginatamyaw ko da ang gwapo ko papa nga si Willie kag ang gwapo ko nga tiyoon nga si Kukoy Marlon kag Darrell. Carmi Jimenez, naga-monitor man sa Cadiz City. Barayoga Ray, naga-evening lihog lang tamyaw kay Butsoy, Biboy, Bongbong, David, kag Kalbo nga nagahampang ML na naga-monitor diri sa barangay Pandanon, DSB. Richard Diet Pachico, naga-monitor man sa Ila Balay. Si Virgil Pinda sa Celine Homes, keep safe manay. Tongboran Tuario, naga-monitor man, tamyaw niya lang si Kapitan Tuario, barangay Lalagsan, La Castillana. Wife ya Rhea Tuario kag mga kids RR Aming Princess kag Zea halin sa kay Sir Tuario Sabella Arte Guards headed by Company Guard Tuario Noel Palma John Mark Sulueta kag Alejandro Bugart alias Boy Mulasis. July Derla Celestial Hongko Tigsmana, good evening, Sumbray. Monitor lang kami di sa London, UK. More power sa imong program. God bless, keep safe sa aton tanan. Rowena Muniez sa Barangay Cabog. Brit Hart Tunato, good evening po, watching from Intramuros, Manila. Suzette Pahi Marhen, good evening, Sumbray. Monitor kami Barangay 30. Please greet my relatives sa Manapla Familia Galio, Sigumpan, Obregon, Diolingo Diaz Bolivar sa Sigumpan. Salamat gid. Maria Lizel Villarito Rubaton sa Bago City. Salamat gid. Diliotaria Costa Gare, thank you gid. Milail Oligo, Reynaldo Lumakad sa Himamaylan Agisan. Thank you gid ra sa inyo. Anjo Lozada Katige. Tamyaw lang si Robert. Edwin Pineda, thank you gid. Hidlaw na ko higop sa baw. Kanamit sang kansi sa Shirin. Baw. Okay. Si Janet Oquindo, nagamonitor man sa Imos, Cavite. Salamat. Anjo Losada sa Villamonte, thank you gid. Mark Valentin Liboon Villamar, nagamonitor sa Barangay Alihis. Rosalina Arellano Espadero, Bert Hiraposco Carballo. Tamyaw ko lang Carballo family sa sitio Mayang, Haba, Candoni, kag sa Sipalay City. Okay. Sige. Mabalik ko dugay, paki-share lang. Damo pa ta balita. Halas 8:11. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination.
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importante. Action Firing Line. Maayong kabilang kay Sunny Boy magsipok dira sa syudad sang La Carlota. Salamat gid. Ga pamati man si Klang Teresita Pasilong sa barangay Naga sa La Carlota. Salamat gid sa inyo. Good evening, tamyaw lang akon Amega, Amega gid mo. Freda Abad sang barangay 39.
ang nagatamyaw Sonia Baira Rosal sang Takuling. Sige. Jocelyn Libondis po Raman, Ronnie Gordon, greet lang ko no si Bro Loding Sales, gamonitor gid sa imo, thank you Action Bray. Sige, si Victor Tugaf Araman, evening Action Bray, greet lang nephew Walter John Tugaf kag family Tugaf Action Radio gid amon ginapamatian Action Bray. Salamat. Mark, okay na ba sa kuno kay na, no? Buwas sa gabi may interviewon kita maka-action nga isa ka babayi, biktima naman isang scam naman niho. Action Firing Line. Kag siya subong ginalagas ang iban nga nakahatag man kwarta. Ay nano nga sitwasyon. Basta gani ang kwarta nga padali ay ang income, sigurado kapalpakan ginaya. Action Firing Line. Jose Mongcal Toria nagamonitor man sa ato pagpangalagad las 8:22 na mga kaksyon. Ang iningabayan sa ato nga pagpangalagad dulong sa aton sa D3 Bayo, dugang nga proteksyon sa inyo sinikaw galingon. Action Firing Line. Sang nagligad nga adlaw mga kaksyon dito sa Don Salvador Benedicto, to be exact dira sa may poblasyon, Barangay Igmayaan. Nagpang-release action hands sang kwarta iya sa mga benepisyaryo sang 4-piece mga kaksyon. Action Firing Line. Iniblang pantawid pamilyang Pilipino, no? Para sa mga utod ta nga pigado. Ina nga ginahimo sang gobyerno, proyekto sang gobyerno sa mga utod ta nga pigado. Why kita na kontra, in fact, nalipay kita kay ini sila mabuligan gid kay tinablang paningkamot sila tudo-tudo pero jutay gid ang income. May gina-share ang gobyerno sa ila. Action Firing Line. Ang natabo, ang Don Salvador Benedicto, para sa inyo ihibalo, wala to action hands ang bangko. Kung gusto mo, kadto ka dis Bacolod, bisan mo Rusya gani, talagsa lang may bangko. I don't know kung may bangkong Rusya. Action Firing Line. Nga ang Rusya, pila na lang katikang halin diri sa tagipusoon sa Bacolod, Rusya na. Ano paggadayhan ko ito kay mas putok-putukan sang kabukiran iya. Action Firing Line. Isa lang to ang money transfer gani action hands. Why lang niya value sa advertise, amo lang yang Palawan Pawn Shop. Nga amo ang nangahas nga magbutang sa business na to nga transfer money transfer na. Oo. Nalipay na ganun Salvador, hindi na sila magkwarta nga padala sa kabataan nila diri sa Bacolod kag Murcia, kundi dito na lang. Namo na bla, tiway to ya bangko pa. Action Firing Line. Kalabanan sa Wang Salvador to ya ilimnan sang kapihan na kalan-an, amo na itong gasikat subong niya. Now, schedule sa pagpang-release sining 4-piece nga kwarta nga ini. Ang mga tawo ginagda nga magpadulong dira sa proper sang Don Salvador Benedicto mga kaksyon. Ting iban sila diri halin pa sa mga sityo-sityo kag purok action hands. Wala sang means of transportation. Ginalakat lang yung action hands. Sang tag isa ka oras, duha ka oras. Grabe na to yati agyan ko man kita. Prangkang istorya taga Don Salvador Benedicto ako. Action Firing Line. Agyan ta na ang laktanay nga ina sa eskwela kita. Now, paghambal schedule, kundi kadtos la, ining COVID-19, hindi naman ibag-o sa aton tanan-tanan na kung ano si COVID-19. Si COVID-19, nagapanglaton. Kaya kung normalan ni sa nga flow, abi nga wala nagapanglaton, why naman tani gasapak sang COVID-19 nga ini? Action Firing Line. Tingnan nga panglaton siya mo ng delikado, dira, no? So, nagdugok to ang mga tao. Ang nag-release ang kwarta, hindi man ganit taga Don Salvador Benedicto, kundi, ang pagintindi ko, taga Sudad sang Victorias. Action Firing Line. Nga sila nang kapang-release kwarta da, isa ka pribado, nga may koneksyon sa bangko, nga gabulig sila, okay kay ginabuligan ang mga taga Don Salvador. May may ginansya tag 20 pesos guro kada release ang kwarta da muna bi, no? 20, 30, etc. Nagpang-release. Sa nambal ko na way ta kontra dira kay bulig na sa mga tao.
Samtang nagascan kita sa aton sini nga cellphone, may concerned citizen nga nagpadala sang litrato. Hindi lang isa, duha, apat, di kadamo nga nagahambal aksyon bray, nagpang-release diri subong ang mga tabo wala gid sang physical and social distancing. Action firing line. Ang malain pa direction hands kay wala pagidya face mask kag wala man facial dang iban. Action firing line. Tinagtumar kita sang interes. Nga nagtumar kita sa interes. Si COVID-19 kadelikado. Di kung may isa lang to karon nga nagadala sa kay COVID-19, ululubos gid sila tanan action hands. Action firing line. So amo na nga nag-post kita sa aton sining action firing line nga account. Nag-viral ini. Hasta nakalabot ito sa igtalupangod sang alkalde sang Don Salvador Benedicto. Action firing line. Sa pag-post namin nagreklamo pa sa nga gin-post gid ini para istoryahan ang Don Salvador Benedicto. Hindi man butslingon sila nga i-post mo na istoryahan Salvador kundi para ma-aware ka mo nga hindi inahusto ang ginahimo nga pagdikitanay sa mga tao da. Action firing line. May naghambal pa nga way man cases sa Salvador Benedicto. Di kung way gin man kaso sa COVID-19, makumpiyansa kita i-action hands. Action firing line. If in case gid lang, palayo lang gidaway tagapangamuyo, kung may nagdala sang COVID-19 didto, pagpauli nila sini sa tagsa-tagsa nila kapuluyan nga malayo sila gani sa proper, kag magpanglaton-laton to sila dito, palayo gid lang, anong matabo sa inyo? Kaluluoy gid kita. Action firing line. Te karon, kung may ara gid man, ang mga nagreklamo da nga naging post sa social media, may ayuda ka mo nga ihatag na sila kung ipang-lockdown ni sila. Action firing line. May mabulig ka mo nga ipa-hospital ni sila kung magkala COVID ini sila kay gahambal ka mo wala sang cases sa Salvador, kamo lang gahambal damo duha ang cases da subong. Action firing line. Oh, di buenas lang kay hindi gid tuman kadamo pero hindi lang magkumpiyansa. Amo mala ng aton dira ang ginhimo ta gintawgan tang alkalde sang Banwa kag siya mismo naghambal nga may ara gid sang bayulasyon ang ila ginhimo nga pagpanagtag mga kaksyon. Action firing line. Tiyang alkalde sang Don Salvador Benedicto, the person of Mayor Marcelin de la Cruz, way na nagkulang sa pagpaintindi kag pagpahango, pag-remind nga kung magpinanagtag sa mga ayuda, etc. dapat gamiton gid ang health protocol standard. Action firing line. Te alangan man do adlaw mo man ang sagi kasaway sa alkalde da. Oh. Doon ni mang grupo hindi may kuna mo ng ubra nga damo na siya ubra. Te karon nabutang na karon niya sa hatsit ang alkalde da kag ang barangay kapitan day. Bawal padaan kay Presidente Rodrigo Duterte ang masga dire nga ginatawag pagkatapos na ginutok da sila iya. Oh, way man isala ang mga tao ni kundi kun sino ang nag-organize kag ang nagbutang dira sistema kulang gid. Action firing line. Kay ini mga tao ti makwa gini sila kwartaya ti way nato na ginapunggan para sila na mo, no? Para sila na lipay kita gani mo. Pero kung may nag-organize lang nga husto, ang mga tao masunod man ni sila. Pero kung kisa dapat mangin vice versa man kita ang mga tao dapat danilag man sila nga hindi ta pwede magdikit-dikit da. Action firing line. So nagareklamo to nga nagwa ini sa social media do na mag-o pa kamo. Ang kabuhi na subong action hensi ari na sa world of new dimension, new technology. Kalikiti kamo guruway kamo kay chinde basi chismis lang yapon balaan nyo da. Action firing line. Tiduway lang yay do kasala pabi. Amo man na pangamuyo naton nga hindi lang gid ya or wala lang gid sang may career didto. Amo lang inang pangamuyo ko. Kay nga kon mag hinali gid man paayawan nyo na karon yang banwada hatag payuda sa ilada bangod sa amo lang tong hitabo. Action firing line. Imbes katawhay sang Don Salvador Benedicto sa kaso ni COVID-19 kung mga problema ng alkalde nyo da kang kapitan nyo da. Action firing line. Next time na nagapanagtag da, please lang pakihatag man sistema ngayon tsakto. Ang isa pa yung kadelikado dito action hands sa pagkadamo sa mga gymnasium dira sa sina nga lugar
may merkado man ada, pero dira sila sa kilid karsada nagpinanagtag yang nga pwede sila mahaplit sa nagalinabay nga nagasinurip nga mga motorsiklo sa lakyan kag bus da. Action Firing Line. Sino man yung nagpa-release ang kwartay nga do ka kulang gid sang ideya haw, do ka alang-alang gid haw. Action Firing Line. Pero aring interview sang alkalde sang Don Salvador Benedicto pabati ta sa inyo nga siya mismo nagpalayag may bayulasyon ang amo nga ginhimo. Tiway naman siya nagkulang sa pagpahanumdom. Ti kuan ang given na iyang ang pagpahanumdom sa alkalde always na. Ti may ara lang gid ba hindi guro mamati. May gabi sa ato matagpalamati sa aton nga linya ang alkalde sang Don Salvador Benedicto regarding ini sa natabo da kahapon nga pagpanagtag sining 4-piece nga naginutok ang mga tao given nga ang presidente sang Pilipinas hindi gid gusto sang mass gathering. Ano yan ang naglabot ng information sa alkalde? We have on the line Mayor Marcelin de la Cruz. Sir, Mayor, good evening. Yes, Brian, mayong gabi sa tanan nga nagapangati, labidagit sa bilog na probinsya sa Negros Occidental, kag sa mga kasimanwa ko sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. Yes, sir, mayong gabi. Yes, Mayor, pasensya gid ano, disturbo kita pero ti ka-concern naton sini kay subong COVID-19 gid ang trending sa bugos nga kalibutan. Kahapon may hinatagay 4-piece to nga tayog sa Don Salvador kiti grabe tud ang dikitanay sa mga tao kagkadamo pa Mayor. Naglabot man ni sa imong information? Yes, kagapon mismo Action Brian, nagpadangat man sa ako ng ining mga picture no sang akon man nga staff kag ti siyempre indeed matuod gid nga may ara no nga pagbayular kag ti siyempre well ini una tikot sa tanawon tagid ni siya ini nga 4-piece before pa sang pandemic ari na ni siya no kag panagtagan na isang kwarta sini sa mga beneficiary gadinugop dagid man ni ang tawo correct no? So karon bagay ini nga dapat man siguro ang sistema sa pagpanagtag sang DSWD. Kaya kami nga mga local officials sang Don Salvador Benedicto, hindi kami nagani man kapalapit mo, kay ginadilian man kami kay balisyahan man kami. Correct, no? correct, gina. Muna siya. Pero itanawon man ni siyang DSWD ang ila sistema sa papanagtag. Sa sininga pandemya, kaya hindi lang amo ni Action Brian ang natabo na okasyon Kaysa nagligan may panagtag man sang mga nang UCT bala unconditional cash transfer. Oo, unconditional cash transfers sang 2020 pa dapat tinagpanagtag isubong na lang nga 2021. Okay. Di karon sa nagligad to gin-schedule namon kay pagkatipunon sa Banwa ang suma total daw may ara sang 1,400 ka beneficiaryo apang ginto nga ini siya sa tagsulo 600 mas. Okay. Di karon dumayo man to kay daw ginsalig ko naman sa tanan kay tiyo ini nga aktibidades iyan isang national DSWD aga-coordinate sa local DSWD subong man sa tiga pa ngayon na sila bulig sa aton rescue sa pagbantay no rescue aton nga kapulisan kag nga lokal tapos upod man sa mga tanan-tanan no ginabuliligan ini apang hindi bebitar na sang bulyo hindi man marapala naton sang bantay kag saway kapaitan ni nga mag-schedule kag pag-schedule inasang manageable nga number bala nga mabantayan naton bisan magdamo pa nga inadlaw ini pagtingkon sa isa o duwa ka adlaw lamang mapa-manage naton ang mga beneficiary. So amo na siguro Action Brian hindi naman ni mapunggan kay baluka kwarta ini kay kung punggan kusni basi malapaan tas ni correct. So so amo lang na Action Brian kay kwarta ni kinapanagtag mo yes, so ang tawo mapinguha gini nga makakuha kag magadali. So amo na siya kabay pa nga pululigan namon kag ma-coordinate kita sa DSWD liwat no kung mahimo nga ma-manage ni ipasugtan ko yes because ang nagligad dumayo man wala man problema pero ining hindi man ni mapunggan kay sige man ni gyapon ang panagtag sinimo. So sa dason itingwa tagid nga ma-manage naton Action Brian. Ang isa pa gito na talupang danta kahapon bisan kabalo ka keep distance ni sila kung may ara sa mga bangko abi nga ginpang plastarda nga para lagka abi
And magluwas na kilid highway, Mayor, no? Kadelikado pa sa nagalinabay. Amo mangganing sakto gina-action Ryan ang umpisa kami sa lokal, no? Ang nasyonal naton sa DSWD may mga patakaran na sila lang nga wala man koordinasyon o kundi na konsulta ang sitwasyon sa gobyerno lokal. Di kung kisa, kung ara na tinaluoy na kita sang mga beneficiaryo gahangla man sang kinanglanon palaputon nga grasya taga mga kilanglanon, hindi naman pwede alangan man nga masakit man sa aton kung kita manabon anay. Yes, hindi naman ta kasarang action Ryan. So kanitunan man ni no kasang DSWD naton national. Yes, action Ryan. Yes, ubong na ng Don Salvador duha lang ang cases do ka isolated lang katama. So hindi man tayo gusto, Mayor, nga ako mismo may mga pamilya tada nga madugangan pa ini kadelikado kay COVID-19. Amo man ang pinaka main purpose na sina mo, Mayor. Yes, action Ryan, no? Bisan hindi kita magkumpiyansa. Yes, kay correct. siyempre magkumpiyansa na dira kita madisgrasya. Kadang kampanya kita ni, no? Nami pagkita ni dasot para ma-boost ang vaccination naton. Yes. Nami tutani ang ginmuno. Amo na makaksyon ang palayag ni Mayor Marcelin de la Cruz. Action Firing Line. Ang alkalde mismo naghambal na nga hindi kita magkumpiyansa bisan duha, tatlo, apat, lima lang cases tada hindi ta magsalig. Boy na may nagakulo kontra pa, lahog-lahogan niya si COVID-19. Action Firing Line. May naghambal pa nga kita mo lang na, imbes nga diri sa Salvador lang sa makuha, dito na sila sa Murcia, bakulod nagdulhog. Ang intensyon sa to, para ma-aware ka mo, hindi kay pa kung ano nga pabudlayan. Mas mayan lang kung mag-travel, ikaw sang sa magka-COVID ka mo da. Action Firing Line. Ang mapiktuhan magka-COVID, una, ang inyo pamilya. Hindi ka mo kagwa sa balay nyo, dira lang ko mo ni asta 14 días na sobra pang iban labi na ko maglain pa to mag-severe da karon kag dalong ka sa ospital kag madisgrasya ka. Action Firing Line. Ikaduha, problema na sang banwa kay mangita na sila inog ayuda da sa inyo. Problema sang barangay. Anong ipakaon? Kung di natagan talang niya haso lang aton mga public officials da. Action Firing Line. Dibla? Ikatatlo diri, what if bi karon kun matulupang dyan isang DILG. Kag ipatawag ni nga ton sining mga public officials. I am pretty sure hindi lang to ang may nag-send sa akon litrato. Damo-damo ang nakalitrato sa to. Kag ipalabot to kundi hindi na lang. Kung di disgrasya karon alkalde da kag mga kapitan kag ibang opisyal da ginano kada sila abi man questionon na sila karon. Action Firing Line. Naghambal da nga hindi amo abi paghililipos na lang, no? Mas maayo pag bulig kamo da guro sinyas nga dire distansya lang, amo ni mo na may mabulig pa kamo. Hindi kay mas magkritisar pag kamo sang tawo nga gusto magbulig para sa ikaayo nyo. Action Firing Line. Las 8:39 mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang inyo nabatian ginadulong sa inyo sang Narapat ni Rugides Ragnar nan ang nagapasaway mga laway. Lilia Tato, naglakat kami doon sa Salvador sang Sunday. Ang mga habal driver kag pasahero wala ga face mask. Nakita mo lang na. Michael John Ciso, nagsubray monitor always from chat to Elias Paranaque. Greet ko lang tanan nga EFC members. Thank you, Gid. Jose Heherson Lapinig Junio. Gani ba Aksombrey from Stonehaven, Granada. Aksombrey, asko kung tuod nga narusdak ang taytay sa may boundaries ang Binalbagan. Then pwede makaagi pa south going to Kabankalan area. Kaya may biyahe pa kami sa Kagahon pa Oriental. Do wala man? Wagid sang report na, no? Fred Tugap Jr. Aksombrey, good evening. Nag-greet ko lang anak ko nga mabuot kag mabinuligon nga bata. Wilter John B. Tugap. 27th birthday happy from Papa Mama Katie, Zillian, Inday, Kati, and family Tugap. Sige. Nan. DSB mga salawayon man, Sir Bry. Ako lang tong buot. So simple nga minimum health standard, hindi gid masunod. Organizer sang tipon-tipon da amo na ang numero 1 nga haslo, Sir Bry.
Mo ka budlay gani kay daw basulon pang tao nga concern. Sila wala mas may mabuli gani. Sila wala mas may mabuli. Michael Malvas ga-react na siya kay wala siya pati COVID mo, inungo nga gali mo. Masiway guro dala sa Usio City. Manjo Arnijo Araman. Okay, sige. Ay, si Panes, Family Panes, nag-monitor sa La Castiliana. Joven Panes, salamat. Wala naman tubig ang Gardenville at Sumbray. Ay. Noel Amar, evening Sumbray, monitor lang ko di sa Niagara Falls. Bao kanami ba? Ma-relax ko kadali no? Paki-share sa aton nga live. Thank you, Gid. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna,
Kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus,
pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, Ryan Borden, Action Firing Line. Si Sir Noel Amar, natamyaw niyo lang sa mayang gabi si Madam Vanessa Mayo. No? Salamat gid sa pag-monitor. Araman mga kaksyon si Elvin Linko. No? Sige pa Japon ang community, no? May i-donate kami to tani, biskan gamay lang. Sige, check ta sara. Chat ta sara. No? Si Dodds Runner, nag-monitor man sa Bacolod, ganyan ginotok sakay sa likod sang truck. Bisan diin lang subong. Rochelle Torbella, Araman, si Sir Fred Araman. No? Thanks, Exxon Bry, Masyar Dason sa amo na, kaon tatalaba. Sa din dapit, gani, sir? Jobar Barrios, nag-monitor man sa Pangasinan, Alcala, Pangasinan. Thank you again. No? Okay. Sige. Si Sir Sikian, gani, nag-monitor man upod kay Lolo yung Jomari, mga kaksyon. Action Firing Line. Si Police Lieutenant Joe M. Malong nagpalayag nga inang ilakip sa ila sining meeting makaksyon ining padayon nga pinatsanay diri sa syudad sang Bacolod, mga kaksyon. Action Firing Line. Pero tinoti may managani nga matulupang dandi anong pwede mahimo di nga ang duway na ginya untatanay ning pinatsanay di nga riding in tandem. Action Firing Line. Unsolved, no? Ang mga kaso, mga kaksyon, abogado, pulis mismo ginatumba, no? Abogado, kapitan, no? Serbisyo sa gobyerno, may mga background sila sa illegal nga droga. Action Firing Line. Pero di man gurobot silingon nga kon involved sa illegal nga droga, pamatsyon. Pwede man isla pang failan kaso kag pamatbatan sa korte, prisohon, para mag-renew ni sila. Action Firing Line. Namo na nga sitwasyon now, no? Galing subong di mo na makwan, di mo na mapugnan gid diri sa Bacolod. Hambal nila, kulbaan ka man lang maglakat-lakat kon involved ka sa mga kriminalidad. Action Firing Line. Kon way ka man ang involvement, iyati way ka man kuno dapat kulbaan. Gusto man, do? May matandog sa imo kung may ka kontra, pero sometimes may araman biktima sa mga sa mga addict na blang na tripan ka man. Action Firing Line. Ang Philippine Drug Enforcement Agency, Makaksyon Region 6 ganyo, spokesperson nga si Shay Tanalion, may mga apelasyon sa barangay sa syudad sa Bacolod kag probinsya nga mga barangay nga gindeklara sadtong barangay drug lord, mga kaksyon, no? Nga pwede ina kakason sa ilang titulo kon ma-monitor nga may ara naman sang nagagamit sa ila sinitag sa tagsa ka mga barangay. Action Firing Line. Tidaw hindi gid man ma-monitor kiti sa kadako sang barangay. Ambot lang kon mamonitor na guro ko ng barangay da do isa lang ka street abe. Pero kung magbarangay mo bay karon nga lapad-lapad man,
alangan man si kapitan sa ito kalili sa mga tao, abi kagado kumuda, kasi kasuyop naman kumuda. Action firing line. Nga mismo ganing barangay kapitan, hadlok man na magtandog sa mga involved sa illegal nga droga sa ila barangay. Kay base sila man ang balikan. Action firing line. Na, amo nang mabudlay gidira, no? Porte ka budlay si illegal nga droga mo. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami ni Barangay Ayungo na Family Kupan, Jesmo Kagruel. Thank you, gid. Oy, ato galing retired police nga na dala sa anod sa hinubaan, ti na sapwan na siya, no? Action firing line. Na sapwan, patay na, damo-damo sa iya sining pilas mga kaksyon. Amakon mo nang bulyada to sa salakyan niya, no? Ang retired police mga kaksyon, dito iya sa hinubaan. Si retired Police Chief Master Sergeant Daki Dakuskus, 49 years old. Bata pa ho, retired na siya, no? Early. Kinigin palayag maka-aksyon sa Provincial Disaster Management Program Division, no? Nga na-recover ini siya sa mga mangingisda. Nakakita sang bangkay sa may sitio Plazanon, Barangay Bulwangan, Hinubaan, no? Tiporting kapilasan niya. Ang pick-up niya hindi mapuslan ang itsura. Action firing line. Total rake mag-action ang iya sining pick-up iya sang bulyada ng sang lampusana ito sa while ginaanod. Action firing line. Si Patong Magbanwa, good evening, nagamonitor sa Block 3, Lot 67, East Homes 1, Barangay Estefania. Sige, no? Tibaga mo ganing mga ulanon nga panahon, baha-baha, dapat mangin aligmat gid sa matanan nga oras. Sunod gani kay Governor Lacson, once gani nga may ara sang forced evacuation, dapat magsunod gid din na magpamalibad pa. Action firing line. Mayang gabi lang kay Kian Angelo nagamonitor pod kay Sir Jomari. Wala kita sa igo pang oras maka-aksyon sa aton sining pagpangalagad o pod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Station Manager suro na magbanwa sa technical side we have Action Henry Spulgar. Upod man Action JM by kinang aton sining IT expert tonight. Gain of dan man kita na Action Dale Salazar. Standby karon sa Action 8 Patrola with Action Eric Magbanwa sa dugang pagid nga mga balita mga kaksyon. Ini naman sa Action Brian Morden nga pasalamat gid maghilibati tabwas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Una sa walita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action!